Bueno, en honor al maestro Frisch, seguimos compartiendo información, capacitación. Este es el caso que estaba hablando ayer de la nevera Haier. La típica falla de este equipo es sensor en primer caso, y tras un sensor dañado en este mueble, que y se lo acaba de decir el cliente, que electrónicamente es sumamente malo, hay que cambiarlos todos. ¿Por qué? Porque después te puede venir por garantía el segundo, el tercero y el cuarto y así sucesivamente. Entonces, si hay daño en sensor, sea uno, se cambian todos. Aquí estamos comprobando y detectamos el sensor de defrost, que es la falla común. Este arnés, si no se tiene el diagrama, no se sabe en dónde van los sensores, porque no van como comúnmente viene en una placa que está un cable del lado del otro. Aquí tenemos el sensor de defrost que está ubicado entre el pin 5, 1, 2, 3, 4, 5 y el 8. Y este es el pin 5. Entonces, estoy contándolo al inverso. 5, 6, 7, 8. Vean que tenemos 0.1 kilo ohmios. Si yo verifico acá que estos dos sí es un sensor, vean que tenemos 2,2 kilo ohmios. Y estos son sensores de 2K en neveras Haier. Lastimosamente, la nevera está desconectada. Eso a veces nos desvía de la falla en sí, pero aquí la estamos detectando. ¿Por qué les decía ayer que esta placa no es reparable a nivel de electrónica? Aquí tendría que sacarla para mostrar. Pausa un momento para mostrar ahí. Entonces, este es el arnés de los sensores. Si nosotros volteamos la placa y nosotros analizamos y rastreamos este circuito desde el conector a los sensores hacia el microcontrolador, no hay nada más que un par de resistencias y un circuito. Lo único que nosotros podemos verificar aquí es que las resistencias estén dentro de su valor, que no estén en corto, que tengan el valor correcto y que las líneas no estén abiertas. Si todo esto está bien, el microcontrolador ya estaría dañado. La única reparación que se puede hacer en esta placa es a nivel de fuente, que normalmente se daña esta resistencia, que es una resistencia tiempo fusible de 2 ohmios, 3 watts, o por algún daño de relé. Si este equipo, yo le hago el test de prueba, que lo tenemos acá, que este pin, y para que el test de prueba entre, tiene que tener un valor resistivo superior a 15 kilo ohmios. Entonces, si hace todo el proceso bien, automáticamente la placa no sirve, que es la misma situación de las tarjetas MAVE que lo explicaba ayer. Ahí les dejo esa información. ¿Cómo está? Y aquí tienen la prueba. Una vez que se saca la tapa, aquí solamente ocupamos dos sensores, el de ambiente y el de defrost. Ahí está, 0,11K. Tendría que estar ahí, todavía tiene algo de frío, debería estar por lo menos a 3 kilo ohmios. Ese, vaya. Y esto está aquí de fábrica. De hecho, el equipo nos indican que tiene poco tiempo, falló en menos de un año. Entonces, por tan bueno que es la máquina a nivel de electrónica, les decía, hay que cambiar todos los sensores. Bueno, miren lo que nos encontramos aquí, y este sería el primero con esta incisión que estamos haciendo aquí, porque el conector está podrido del ventilador. Ya van a ver el conector del ventilador como tal. Ya de hecho largó un pin. Vean cómo está todo oxidado. Y vean cómo va el del sensor. Y vean también cómo lleva el del sensor. Entonces, a esto es lo que nos referimos, que la parte eléctrica, electrónica de este equipo es, vamos a decirlo no vulgarmente, una pecueca. Entonces aquí tenemos que interceptar los cables, alargarlos y ya prácticamente soldar directamente el ventilador. Mira, Sánchez, es de ahorita, papá, mira ahí en caliente, en vivo. ¡Epa, don Sánchez! El capitán. Estoy aquí haciendo la soldadura ahorita de los sensores. Y para que no quede duda, aquí tenemos el reemplazo del sensor ambiente del congelador. Ahí el compañero Jesús está colocando el sensor de defrost. Y ya vamos y le vamos a mostrar el cambio del sensor de refrigerador. ¿Estás cansado, Jesús? No. Bueno, fíjense. Soldadura los conectores porque ya estaban podridos. Aquí ya tenemos el sensor de defrost. Él viene en la bombona, en el tubo de succión de fábrica. Nosotros en reemplazo lo colocamos a la succión después del recibidor de líquido. Aquí tenemos el sensor de defrost. Soldado. ¿Por qué? Porque ya los conectores estaban dañados. Entonces, para evitar
inconvenientes, falla de comunicación, que incluso eso pudo haber sido la causa de que se dañara el sensor, generando cortocircuito a nivel de control. Y ahorita solamente vamos a verificar de rutina la resistencia y el fusible térmico, y ya estamos terminando. Allí colocamos cinta aluminio una vez que terminemos allí, ya verán. Comprobación de resistencia, 78.5 ohmios. Ahí tenés los cables del multímetro. Vamos con el fusible. Ahí tenemos los dos cables del fusible. Voicer, continuidad. Bien. Y así ya queda luego de haber hecho la operación. Vamos con la parte de abajo. Acá el compañero Jesús está haciendo la extracción de la tapa para el reemplazo del sensor del refrigerador. Aquí llevamos el otro sensor, ya se hizo el corte, se entregó al cliente y vamos a proceder a colocar el nuevo sensor. Aquí tenemos el cambio del sensor. Por los que les gusta saltar los videos y no ver los procedimientos completos, hubieron comentarios sobre este tema y preguntaban por qué se cambiaban todos. Son de muy mala calidad. Si yo estuviera en este momento checando una Profile y una LG, solo cambiamos el que está defectuoso, que normalmente se daña el de defrost, pero en este equipo hay que andarle adelante para evitar una garantía. Chequeo de rutina antes de guardar la placa. Sensor de defrost, sensor de 2K, 5, 6, 7, 8. Y tenemos el sensor 1,75. Recuerden, el valor para el cual fue diseñado cada sensor se mostrará correcto a 25 grados ambiente. Si yo estoy a 30 grados, pues el valor será inferior. Y si estoy con más baja temperatura, aumentará el valor resistivo. Estamos a 28 grados. 28 grados aproximadamente. Bueno, estamos exactamente. Sí, ahí está el termómetro. Listo. Ahí lo tienen, 28 grados a las 10:29, hora Venezuela. El equipo, una vez que tiene problemas de sensor de temperatura, se bloquea, el panel no obedece. Aquí tenemos el panel funcionando perfectamente. Las temperaturas por defecto de fábrica son 4 grados conservador y menos 15 en el congelador. Si yo modifico esto a gusto, por ejemplo, menos 23, cada vez que se interrumpa la energía eléctrica, se reprograma por defecto de fábrica. Menos 14.